Nyob zoo na cov me phooj ywg sawv daws, nyob zoo rau nej yav tsaus ntuj no thiab. Kuj yog hais tias hmo no ces kuv tais tsev wb tuaj saib niam tais Tsu thiab Tsav Ntxawg los rau nram no thiab, tuaj saib niam tais Yees thiab. Niam tais Yees los kuj los ntev no no thiab, wb kuj tsis tau tuaj saib niam tais Yees nkawd dua thiab ces hmo no wb tuaj saib lawm thiab ho yuav los ua hmo noj thiab. Yuav muab lub taub no coj los ua rau peb noj na. Yuav hau tsuag los hau qab koj niam? Tsis tau coj tais Yees rau pem tsev yom ces tais Yees twb tuaj nram no ntev ntev lawm thiab tab sis mas tais Yees tseem ho nrog niam tais Tsu pub qaib pub os ntawm no, nkawd ho yuav tau mus thauj ntses los mus xa ntses thiab ces tsis muaj neeg pub qaib pub os los pub nyuj thiab ces tais Yees nyob nram no coj los mus pab ua hauj lwm pub pem ces ua liaj pub pem ces thiaj tsis tau coj tais Yees pais pub pem tsev na. Ces hnub no ces wb tuaj saib niam tais Yees thiab niam tais Tsu nkawd thiab, nej ho caum caum nrog peb ua hmo noj sib tham ua si os. Tsis muaj noob kiag yom pab yom. Koj ua phaj zoo zoo. Taub no ntxim qab thiab tiag, tawv tuab tshaj plaws. Ces cov lub taub ci pluav pluav li no mas cov ntawd tawv nyias nyias na. Nws cov nqaij no nyias nyias no yom. Nws cov nqaij no nyias nyias ho, yog tias nws pluav pluav los sib sib ti pem no no yom ho. Cov zoo li no ces thiaj li tuab ntse. Qab tiag tiag, ntshe yuav cua ua li cas li koj niam. Npaj siab nrog peb noj hmo ua ke na cov me phooj ywg sawv daws. Los nrog niam tais Yees thiab peb sib tham thiab kuj nco niam tais Yees kawg nkaus li thiab. Cov neeg Huab nkawd kuj tuaj thiab. Ces hnub no ces nkawd kuj muab tis duaj rau niam tais Yees muag thiab ces tab tom wb tuaj txog ces niam tais Yees ho muag tag thiab. Ces kuj tseem tshuav me me no thiab na. Tshuav me no ces nqa los peb noj na, dab laug Neej Huab na. Dab laug ne, cov txiv kuv pom neb muab tso hauv YouTube thiab tso hauv Face mas kuv mas nqhis tshaj plaws na. Npaj no tuaj txog ntawm no kuv muab nqa coj los noj los. Tab tom nkawd tuaj ces tuaj tau rau tom dab laug tsev lawm ces wb ho pais ua liaj lawm yog pais ua liaj lawm ces tsis khoom pais saib nkawd li. Tuaj ntawm no ces seb tag kis tej puas khoom mus saib nyob saib nkawd puas ho tau los saib niam tais Tsu ntawm no ces peb mam li sib tham na. Tais Ntxhi cas kom yuav ib lub tshuaj rau tais Ntxhi no ces seb dab laug Neej Huab nkawd tuaj ces mam li yuav rau nkawd nqa mus yom. Tshuaj tsi koj niam? Lub niag loos phaub qhuav na. Lub niag thaum ntawd ib tug niam tais thiab dab laug nkawd xa xa los rau wb kom muab ua qoj noj. Phaub qhuav. Hnub no ces wb kuj tuaj rau niam tais Tsu, niam tais Tsu tuaj tsuj neb tug os tug hov los yog neb tua ua dab tsi xwb os? Tua noj, tua noj thiab wb coj los ua ib qho yoj, yog ib yam wb pais txog tim tab laj ces tsis muaj dab tsi na. Ua yoj neb ua khoom peb noj los? Ib yam li hmo no peb muaj qhua tuaj ces peb tua os noj lawm. Nej muaj qhua tuaj neb tua os noj los? Txog tim tab laj ces tsis muaj teeb meem yom ces wb tua os noj xyaw li. Tab laj los yus ua ces tim tsev twb muaj. Saib tais Yees ua lwm dab tsi. Tais Yees koj ua hmo ua dab tsi? Los kuv muab tshuaj thaub ua hau tej taub ntsuag ntawd xwb. Cov teeb nkag. Cov taub tsuag. Yog no ces yuav los muab txhoov los na, koj niam ua ib sab xwb los? Hau tsuag. Tej lub mas kuj qab qab rog thiab lub ces. Koj ib yim rau hnab no rau ces qab zib ntag os. Tsis ces muaj tus qhov loob os. Rau pem thaj. Muaj tus qhov loob ntag. Cas lub nej lub tob ntoo ne yuav qab tag mus no li. Thov coj loob seb. Cas tias rau pem thaj xwb os. Koj tus ib txiv laus lawm ntag lauj, yuav thov noob na. Yuav paub thiab lauj yom. Kom lawv muab ua ntawd noj thawj zaug. Ua cas lub tob ntoo no mus qab txawv luaj, tob ntoo los taub a. No, tob ntoo los taub. Au, es nej hais kuv. Yog hais nyuj mus nyuj, nees mus nees thiab. Tav quas ntshe hais ntshe txav ntxawg no. Aib ntxhuav nkawd noj taub, tsis yog taub ntoo. Nkawd noj cov taub dag no ces lawv rau pem thaj no ces thov noob. Ntau heev koj niam, hau tsuag hau ntau ntau. Cia tag kis mam li hau. Taub loj mus koj ua ob pluag. Lawv cov nyob nram nroog no lawv tsis noj loj loj li wb. Xyaum noj me thiaj tau nyob nram nroog me. Ntawd xwb hau tsuag ces hau kom qab kua na koj niam na. Yus daj rhuv xwb os. Tag kis mas txhoov thiaj qab, koj muab txhoov ces tuag me tsis qab. Tais Yeev los ua lwm fab fo xwb thiab na. Tsaug txuj lom ne. Tais Yeev koj tsaug txuj lom ua tais tsu nej cov koj los? Hmo no ces pab no los qhov hmo no tshuav cov muam cov ntxhais lawm na yom, tshuav cov ntxhais lawv txawm pais tim tab laj tag li na, pais muag ntses muag khoom khwv nyiaj tim tab laj tsis tau los li. Peb ua hmo tos lawv los peb mam sawv daws noj ua ke lawm. Pais muag ntses, pais muag qav. Lus dej nej puas muag qav na? Nej muag ntses xwb nyaj tsis muag qav os. Nyuam qhuav los zom zaws xwb, khwv tag tag yeeb. No ces niam tais Yeev kuj yuav los muab tus no ua. Yeev koj ua tsis pes no? Tsis txawj ua noj li. Tus no mas tsis tau laib mus ua nyab li tus no. Tau pub mus ua nyab, tsis tau txawj ua noj. Yuav muab tus no coj los luas es coj mus ua nkawd cov dab tsi, cov mus tsev los. Yuav muab cov pob txhais coj los ua keem rau peb noj hmo thiab, yog zaub ntsuab noj. Niam tais Tsu kom hlab sab hauv siab koj no luas kom tau ntau me ntsis mas. Ua yoj nkaij. Muab tej taub no hau lawm na. Zoo, txhob ua poob poob qab qab cua cua cov no na. Nrog tais Yeev hau taub na. Txhob ua nchav ntsis txawm rov qab tuaj kub koj. Xyaum ua hauj lwm. Ces no ces lawv ua cov yoj dab tsi no koj niam? Cov yoj dab tsi kuv tsis paub li, qhab yoj. Puas yuav npaj noj? Yeeb koj puas tau laib noj cov yoj no? Laib noj. Es yoj no es ua nceb xyaw thiab los thiab qab los? Tsis tau pom dua thiab tsis tau noj dua li lawm. Ua kom xub kiag nej xim mws na. Muaj nceb ua xyaw thiab muaj zaub ua xyaw kuv tsis tau noj dua li. Los nrog peb sib caum ua noj seb ho qab mus tau zoo li cas. Qab xem xem los qab, qaub qaub los qab, iab iab los qab, qab zib Yeeb. Nyob ntawm tus xis. Ua tau tiav mam noj ces qab no yom. Nws qab li zaub mov thiab los yog nws qab li cas lawm? Qab zaub mov. Kuv tsis tau pom dua thiab tsis tau noj dua li lauj. Nej cov Hmoob nram nroog no nej thiaj laib noj. Yog, twb tuaj tas li nej twb tsis kam ua li. Nej twb tsis taij li ne. Ua yam txawv txawv peb noj no. Nej tseem tos peb taij, peb txaj muag li peb thiaj tsis taij kiag. Ua los dag mas dag li ua mas tej thaum ua ntev ntev ces laj laj tos tau noj lawm. Yog kawg. Hmo no ces niam tais Tsu los cov niam laus niam hluas los mus rau cov muam tib si. Ua tus Yeeb no ces yog peb cov ntxhais, yog tais Tsu nkawd tus muam. Peb ces sib chab sib chaw li ces nyias hu nyias qhov li. Nyias ngoo nyias qhov li. Tais Yeeb koj ua yam koj los xyaw tom no los? Ua yuj, hmo no ces ntshe peb yuav li noj cov me nus uas qab tshaj plaws li os, tau noj dua li. Nyob rau ntawm yus lub neej tsis tau saj dua, koj niam koj tsis xyaum ua li peb tsis tau noj li na. Npaj no koj yuav tau los kawm coj mus ua peb noj na. Ib sij xaj kom Yeeb lawv yuav khoom nram no xa tuaj Yeeb yom. Riam mas ntse ntse chom cees na. Ua ntaj ntawm neeb ntawd tsis zoo ua cov ntse ntse no. Tsis raug txiv neeb no. Yog nej yuav ua mas nej yuav tsum muab hiam cia muab tus hniav ntawd txhuam kom npub npub. Ua neeb hnyav tuaj ces nws siv rab riam ntawd muaj ceem. Es cov yoj nkaij no es cov no nws rau qhaub poob rau thiab los? Rau lob rau thiab los? Nyias ua nyias yam li, nej ua ntau mus no kuv lub hlwb puas cas ntau mus ua noj na. Ntau mus ko ces ib ntsis ces cas tsis tau noj ces tau noj lob ces noj lob li noj lob tau noj zaub qhwv ces noj zaub qhwv noj zaub qhwv. Txawm hais tias yog nej pub tsis tau ua tib npag li peb ua no ces ua tsis laib noj thiab os no ces tsis laib noj li. No yog kuv tus tsev ho los muab cov qij coj los npuaj rau tom no thiab. Nyias ua nyias yam li lawm. Nej puas tau noj, yog noj ces qab qab cas ho sau ntawv qhia, kuv tsis tau noj dua na. Ua zaub xyaw thiab los tais tsu? Ces puag ta kuv kuj hais yog. Thaum no Nkauj Ntxawm nyob ntawm Laj Khuaj yom, Nkauj Ntxawm ho ua zaub tsuag rau tsev. No ces yuav los muab cov zaub ntsuab no coj los hau xyaw cov pob txha os no na. Npawg kom es txaus tsis tas los kom dim. Koj ua tsi os? Ua cov nab cauj, nab cauj los ntsw os. Ib tag txog tom no. Los nrog peb ua hmo noj, hmo no ces peb coob coob ces thov li cas los muaj li. No ces muab ua laib kiag no. Ua cov nab cauj mas ntxim qab tshaj plaws li. Tam sim no ces peb yuav los kib cov nqaij na. Muab cov nqaij kib ces mam li rau tej ub tej no rau, mam li phav na. Rau qij mas kom tsw tsw qab rau mam li rau nqaij rau na, kib cov nqaij rau ces cov nqaij thiaj li qab. Koj tsis tau rau ntsev os? Rau me ntsev. Ib sab ob sab thiab os, cas ntau kawg yom. Mus tso cov nceb ntej. Tus tub, koj lub yias no ntim tsis tag os. Los cov phooj ywg nrog peb noj hmo no mas peb yuav noj qab heev. Pom pom kawg nkaus li ua hauv qhov cub. Tau cov fawm tuaj. Koj lub no rau tsis tas tiag. Yog tias ua tag nrho no. Nyob tsis ncuav lub loj loj saud thiaj zoo do ne. Kom kib ntawd no kuv ces ua lub no xwb. Muab lub saud coj mus ntxuav ces coj los thaaj kiag li no. Kub. Muab koj cov zaub tshuav coj kua no. Tso kom zoo. Yog me zog tseem mus nrhiav lub tshiab los rau. Ces yog phwj phwj xwb. Los muab rab diam loj los rau. Muaj cas yuav ua tsaug ntawm peb noj ib lub nyam li. Ntau li ntau. Kub hauv yom. No ces muab theej rau lub yias loj ces zoo zoo do no. Lub yias no li cas ne yuav ntshaw ib lub zoo no kawg. Tsib rau xees no. Tam sim no ces cov no ces pib laib yog muab tso na. Los na cov phooj ywg sawv daws, los nrog peb ua thiab nrog peb noj thiab, nej ho qhia qhia thiab. Tsis tas li ntawd los ho peb ho sib cog kawm thiab yom, sib cog kawm peb ua thiab peb thiaj li tau coj mus noj puag pem tsev na. Yog tias xis ces yuav coj mus ua noj puag pem tsev. Tam sim no ces los ua laib cov dab tsi no tais tsuj. Tiam sis peb tsis tau kov, peb txog nraud ces peb mam nyias kauv nyias. Ntawd, kuv puas txawj kauv lauj. Kab yob. Kab yaub. Ntxim qab kawg li na. Hmo no yuav noj cov kab, cov a ham me nus txawv txawv no na. Tau noj dua li na. Npaj siab los peb noj ke, seb ho yuav qab mus tau zoo li cas na. Xa koj mus tsuav tsis tau noj hmo. Cov no yog cov kua txob ua coj los kauv cov ntawd na. Qab kawg nkaus li. Qab npaum no lawm. Los npaj nrog peb noj na. Ua xyaw nqaij os no cov no na. Ces nej tais yees yuav los muab cov kua txob no qee faib ib leeg ib qho kom thiaj noj cuag na. Tsav ntxawg lawv tsev neeg kuj coob kawg thiab. Ib co ces pais tsav tsheb rau npaum li xav tej ntawd thiab, nyias mus khwv nyias nyiaj li ces ib co kuj tsis tau los thiab. Tij laug Nruas thiab Ntxawm Nib nkawd, niam Ntxawm Nib pob tab mus, thiab tshuav niam tij Nruas lawv pab niam tub nyob pem xeev tsis los thiab los coob kawg. Yog kawg, coob kawg. Tshuav Yij Tuam lawv pab niam tub tsis tau tuaj thiab. Ob no twb kawm ntawv cas tsis tau tuaj. No ces ze choj ces tsheb kuj nrov nrov kawg thiab na. Npaj nrog peb noj ib pluag hmo ua ke. Tuaj noj rau nram niam tais Tsu los no mas ntshe yuav qab thiab na. Ua liaj tas kuj sab kawg nkaus li thiab. Ces yuav los noj ib pluag hmo rau nram nkawd no thiab. Ces no ces ntxim qab tshaj plaws na, nyob rau hmo no leej twg tsis tau noj hmo ces los nrog peb noj hmo ua ke os. Tshuav ib co zaub thiab yom, ib co zaub Nplog tias kees thiab. Ntxim qab kawg nkaus li na, mas no kawg nkaus li. Ua yau tseem tshuav taub tsuag thiab yom. Tuaj nyob nram nroog no tseem tuaj coj pem toj siab tuaj thiab. Hmoob lub neej txawm noj taub tsuag tib si thiab. Cov no mas ntshe yuav noj cuag li phan khub pub li na. Tam no ces rau laib mos kiag lawm, rau laib mos ces kuj yog muaj txhij muaj txhua na hmo no na. Muaj txhij muaj txhua ces peb yuav noj yuav coj nej los nrog peb noj thiab cov phooj cov ywg sawv daws. Nej sawv daws ho los nrog peb noj ib pluag ua ke na. Hmo no tuaj txog nram tus niam Xuam nkawd no ces nkawd kuj npaj zaub npaj txhij npaj txhua qab qab kawg li no tsis tau noj dua li. Los peb sawv daws noj. Kuv xav tias yas mas yog khoom noj los. Tub lawv noj mov twg? Koj tus nyuam los zaum los noj mov. Tus tod ces tsis paub li, koj saib ntsia ntsia. Npaj los peb noj lawm. Mas ntawd mas yuav tsum hoj tas mas noj, tiam sis mas hmo no peb noj sib tham ces peb nyias hoj nyias noj nyias. Lub tais lub no me zog lawm ces rau lub tais no. Noj es rau hauv ib zaum hauv es. Hau kua tes kawg no na. Hmo no kuv tsis yuav tes thiab ces kuv rau ua ntej. Me koj puas noj qaum qe? Me muab qaum qe rau na. Puas noj ne? Los mas koj sab tom no. Yuav noj cov txawv txawv li na. Peb noj kiag. Nrog peb noj lawm cov me nyuam no peb pom yoj na. Noj ces yuav yoj no los. Thaj dev tua ces teeb kas los lawm. Noj ua ke lawm. Los peb noj ua ke na. Hais rau taub tsuag rau tib si thiab os. Rau kom txhij txhij os. Rau dej thiab yog. Peb yuav rau kom txhij txhij, yuav rau cov twg rau cov twg. Ces koj lawv ua thoj tau mas ntsw xwb os, ho yus ces yus daus luaj rau. Muaj kas ntsw li lawm. Rau cov nab kees na hauv. Phab loj npaum koj es noj yuav tas na. Tseem ntsia nej poob tau. Puas qab? Saib neb ib niam txiv koj noj mas ntxim qab kawg. Los ua nyuab heev ntshe yeej kuv daus tag nrho los ntshe yog tib phaj daus tsuag tsuag na. Lub koj ua nyuab rau tsis tau ua dua. Cov no zoo nkaus kuv twb tau noj pem dab laug Tswv Huas nkawd ib npag xwb ne. Dab laug twb ib npag, kauv tsis laib lub no. Ua tib thooj koj. Fawm kauv yom. No peb noj kiag. Cov no yog cov yoj yoj no na. Noj tas ces yoj yoj. Cov yas uas yoj, cov no tias, cov yas, yas yoj. Mus ob los ntshe swb tais no. Cov no swb tais no ces tsis qab tiag tiag. Xim mws ces yeej qab kawg nkaus lawm. Ua tsaug ntau rau niam tais Tsu lawv npaj npaj tau rau peb noj thiab. Los peb noj ib pluag hmo ua ke lawm phooj ywg. Nej ho hau kua taub yog, kua taub yog nias tshaj plaws li os. Noj ntej. Quaj nrad los kav liam, tsuav nej txhob pom. Li ntawd na, cov phooj ywg sawv daws, kuj yog tias lub sij hawm los ntev thiab ces peb tseem noj mov ntev ntev. Ua tsaug ntau lub sij hawm uas nej tseem caum caum peb los ua hmo noj thiab. Es peb mam li sib ntsib dua, thov kom nej ib tsoom saib tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb nawb.